Nouvo mwa, nouvo lasans. Zordi, vandredi 2 me deza, lagrann fami Lotover. Bonswar, Big Win vandredi, ou kone ou peye bankersek an minimum 1 milion roupi sa Lotover, so garanti sa. De tiraz dan enn semenn, vedir ou kapav tant ou sans e mardi e vandredi. Ou kapav refer oubien ou re-refer. Nou ale pou nou tiraz Lotover vandredi, lekip tiraz tou pre, top depar, nou large. Bonn sans zot tou. Tiraz ki deroule kom touzour sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de ze ek bann ofisie Lototek. Sak semenn, tiraz Lotover fer boukou gagnan. Ki li mardi oubien vandredi, peye bankersek. Samem bann zwer kontan. Premie boul pe vini, ki nimero pou sorti? Nou get li ansam, se nimero 7. Sa premie boul ki finn sorti pou tiraz la, ou deza kapav fini korek avek Lotover, so Hot Picks, biensir. Ala deziem boul monte, nou get li, se nimero 19. Sa lane la, dan 3 mwa, Lotover fini pey plis ki 55 milion roupi a so bann zwer. Nou atann trwaziem boul monte, kapav ou nimero prefere sa, nimero 26. Plis ki 163 000 zwer inn tous enn pitay avek Lotover. Aster nou atann katriem boul monte, ala li la, nimero 2. Rezilta Lotover, ou kapav chek li lor website, rezo sosio oubien aplikasion mobil Lototek. Sinkiem boul pe vini. Nimero 15. Pou pa rat ou sans avek tiraz Lotover, demann ou detayan opsion tiraz miltip, lerla ou san traka. Siziem boul, bann kamarad, nimero 14. Eski Big Win pou peye avek set bon nimero? Repons dan enn ti mama, zisteman, setiem boul koste. Nimero 16. Ala tou le set bon nimero 265em tiraz Lotover devan ou. Rezilta tiraz Lotover vandredi 2 me an ord asandan: nimero 2, nimero 7, nimero 14, nimero 15, nimero 16, nimero 19 e nimero 26. Big Win peye bankersek fer ankor 14 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 104 328 roupi. Peye bankersek fer ankor 14 fami refer net. Big Win mardi e Big Win vandredi. Peye bankersek sak mardi e sak vandredi. Ou re-refer oubien re-refer. Lotover, fasil zwe, pli fasil gagne. Vandredi, mardi, mardi, vandredi. Pa bliye, zwe ou rezwe zot tiket Lotover boner mem. Orevwar e prosin randevou Lotover pou mardi 6 me. Ciao fami! Lotover, nou refer.